Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунта тимӗр-бетон конструкцийӗсене кӑлараҫҫӗ. Таварпа хамӑр патра ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенче те усӑ кураҫҫӗ. Суйлав умӗнхи тапхӑр хӗрӳ пырать. Ашкӑнчӑксем хӑш-пӗр кандидатсен баннерӗсене сӑрӑпа вараланӑ. Сысна ашӗнчен тунӑ 72 килограмма яхӑн продукци 30 килограмм ӗне какайӗ туртса илнӗ. Ҫакӑ Африка чуминчен сыхланмалли мелсенчен пӗри. Республикӑри предприятисен хӑвачӗ курӑмлӑн ӳссе пырать. Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗнӗ Шупашкарта пулчӗ. Шупашкарти ҫурт-йӗр тӑвакан комбината ҫитсе килчӗ. Чӑн малтанах Михаил Игнатьев Шупашкарти ҫурт-йӗр тӑвакан комбинатпа паллашрӗ. Кунта тимӗр-бетон конструкци кӑлараҫҫӗ. Унпа стена панелӗсене тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Завода пӗтӗмпех модернизациленӗ. Ҫакӑ предприятин ӗҫ тухӑҫлӑхне пысӑклатма май парать, производство калӑпӑшне ӳстерме, кунта тӑрӑшакансен ӗҫ условийӗсене йӗркелеме тата вӗсене тивӗҫлӗ шалу тӳлеме пулӑшать. Предпринимательсем хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫа кӗртме пултарчӗҫ. Ҫавӑншӑн эпӗ савӑнатӑп. Тав сӑмахӗ каласшӑн Александр Семеновича. Республика территорийӗнче вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче 5 ҫӗнӗ завод хута ячӗ. Тата тепӗр икӗ завод 3 ҫул хушшинче яратӑп тет. Ун пек Чӑваш Республики ҫӗрне юратакансем, патриотсем нумайтарах пулсан, эпир тата нумайтарах завод тума пултаратпӑр. Нумайтарах ӗҫ вырӑн пулать. Пирӗн ҫамрӑксене ӗҫлемешкӗн лайӑх майсем уҫӑлнӑҫемӗн уҫӑлса пыраҫҫӗ тесе каласшӑн. Комбинатра паян 200 ытла ҫын вӑй хурать. Уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 25-26 пин тенкӗпе танлашать. Чи тӑрӑшуллисем тав сӑмахӗсене тата хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри чылай ҫул энергетикра ӗҫлекен Галина Большакова. Кунта эп уже нумай ҫул ӗҫлетӗп. 78-мӗш ҫултанпа ҫак асфальтобетонный заводне ӗнтӗ, ну, ку кивӗ завод пулнӑ, сутса ячӗҫ. Халӗ Дорисра передвижной заводсем. Эп кунтах юлтӑм. Ӗҫлетпӗр, мӗн чул сывлӑх пулать. Заводра кӑларакан тимӗр-бетон конструкцийӗсемпе усӑ курса ҫулталӑкне 140 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута яма май пур. Ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен хамӑр патра кӑларакан таварпа усӑ курни укҫа-тенке перекетлеме пулӑшать. Продукципе хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, юнашар регионсенче те ырласа усӑ кураҫҫӗ. 2017-мӗш ҫул тӗлне кунта хушма производство линийӗ хута кайӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ 500 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Пӑрачкав районӗнче сыснасен Африка чумине пула выльӑха пуҫтарса илсе тӗп туни ҫинчен эпир пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Вирус малалла ан алхастӑр тесен ҫапла тума тивнӗ. Халӗ ҫухатнӑ выльӑх-чӗрлӗхшӗн патшалӑх саплаштару укҫине тӳлет. Кун пирки Пӑрачкав район администрацийӗн сайчӗ пӗлтерет. Республикӑри патшалӑх ветеринари службипе финанс министерствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫакӑн пек хаксем ҫирӗплетнӗ. Пӗр килограмм какайшӑн 146 тенкӗ, чӗрӗ выльӑхшӑн 102 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫакна йӑлтах документсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӑрачкав районне ҫынсенчен пуҫтарса илнӗ какайпа выльӑхшӑн тӳлеме пурӗ 18 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗ ҫынсен счечӗсем ҫине куҫнӑ ӗнтӗ. 524 ҫынран 17 ҫын ҫеҫ кӑшт каярах илӗ. Вӗсем хӑйсен банк счетне тӗрӗс мар кӑтартнӑ е вӗсен счетне хупнӑ пулнӑ. Халӗ йӑнӑшсене тӳрлетнӗ, списока патшалӑх ветеринари службине тӑратнӑ. Ҫитес кунсенче вӗсем укҫа-тенке илӗҫ. Республикӑри карантин посчӗсенче ветеринарсемпе полицейскисем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри тата Чӗмпӗр хулин Россельхознадзор управленийӗн специалисчӗсем 10 пине яхӑн автотранспорт тӗрӗсленӗ. Сысна ашӗнчен тунӑ 72 килограма яхӑн продукци 30 килограмм ӗне какайӗ туртса илнӗ. Карантин зонинчен тухакансен аш-какай тата сӗт-ҫу продукцийӗ ҫине маркировкӑпа ветеринар службинчен панӑ ятарлӑ документ пулман. Вӗсене административлӑ йӗркене пӑснӑшӑн тӑватӑ протокол ҫырса панӑ. Республикӑри карантина лартнӑ тата ҫав вырӑнсемпе ҫывӑхри районсенче ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ ӗҫлет. Чӑваш Ене сысна ашне тата унран тунӑ продукцие кӳрсе килме чарнӑ. Шупашкарта та ӑна вӑхӑтлӑха сутмӗҫ. 2004 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Бесланта хӑрушӑ инкек пулнӑ. Террористсем шкула тыткӑна илнӗ. Виҫӗ куна тӑсӑлнӑ ҫак синкерлӗ преступлени. Паян унта вилнисене асӑнмалли кун. Авӑн уйӑхӗн пӗрре виҫҫӗмӗшӗсенче Ҫурҫӗр Осетири Беслан хулинче пурӑнакансемшӗн пӗлӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ уяв мар, пысӑк, калама ҫук хӑрушӑ ҫухату пулчӗ. Террористсем шкула тапӑнса кӗрсе кашни ашшӗ-амӑшӗн пурнӑҫра чи хаклине, тӑван, юратнӑ ачисене тыткӑна илсе пусмӑрланӑ, унтан асаплантарса вӗлернӗ. Чӑтма ҫук йывӑр пулӑм кашнин чунне ыраттарчӗ, хурлантарчӗ. Ҫылӑхсӑр, пӗчӗк чунсен пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ ирсӗр террористсен тапӑнӑвне пурте сивлеҫҫӗ. Телевизорпа курнӑ хӑрушӑ инкек паянхи кунччен те пирӗн куҫ умӗнчех. Хӗҫ-пӑшаллӑ ҫынсем хӳтлӗхсӗр ачасене хирӗҫ тӑни тӗлӗнтерет. Ҫынсӑрлӑх, ирсӗрлӗх, тискерлӗх, хӑрушлӑх. Ҫак сӑмахсене пӗр чарӑнми калама пулать. Ҫак кун Беслан хулинче пурӑнакансем пысӑк ҫухатӑва пӗр минутлӑх шӑп тӑрса аса илеҫҫӗ. Авӑнӑн 18-мӗшӗнче суйлав кунӗ. Ҫак пулӑмччен икӗ эрне ытларах тӑрса юлчӗ. Халӗ вара суйлав умӗнхи хӗрӳ тапхӑр пырать. Республикӑн тӗп хулинчи суйлав информацине вырнаҫтарнӑ баннерсене ашкӑнчӑксем сӑрӑпа вараласа пӗтернӗ. Ҫурла уйӑхӗ вӗҫӗнче «Единая Россия» политика партинчен суйлава хутшӑнакан икӗ кандидат сӑнне вырнаҫтарнӑ баннера сӑрӑпа хуратни пирки хыпар пулчӗ. Эгер бульварӗнчи тата тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи реклама щичӗсене сарӑ сӑрӑпа вараласа хунӑ. Ҫакна та палӑртмалла, кун пек тӗслӗхсем хулара пӗрре ҫеҫ пулман. Хальлӗхе тупса палӑртман вандалсем краска пахалӑхне час-часах урамсенчи щитсем ҫинче тӗрӗслеҫҫӗ-мӗн. Паллах, хула урамӗсенче вырнаҫтарнӑ щитсене сӑрӑпа сӑрлани йӗркеллӗ пулӑм мар. Ҫак усал ӗҫе тӑвакансене курнисене Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссине 62 12 38 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме ыйтатпӑр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ пилӗк ҫул тултарнӑ ятпа «Манӑн республика Чӑваш Ен» ятлӑ конкурс ирттерет. Ку эрнере кам мала тухни черетлӗ сюжетра. Конкурса хутшӑнма тӑван ене юратни ҫинчен каласа паракан видеоролик ӳкермелле. Утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кашни эрнере экспертсен ушкӑнӗ финала виҫӗ лайӑх ролик суйласа илет. Ку эрнере те интереслӗ те хитре ӳкерме пӗлекенсене палӑртнӑ. Хальлӗхе финала Дарья Кириллова, Ольга Осинкина тата Александр Никифоров тухнӑ. Вӗсен ӗҫӗсене пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Пирӗн пата Чӑваш Республикин тӗрлӗ кӗтесӗнчен интереслӗ видеороликсем васкаҫҫӗ. Паянхи куна жюри 30 ӗҫе хак панӑ. Ку ӗнтӗ конкурсӑн хӗрӳ тапхӑрӗ ҫеҫ. Ҫавӑнпа та алӑ усса лармалла мар. Тен, шӑпах эсир тепӗр эрне ҫӗнтерӳҫи пулса тӑратӑр. Видео собакамейл.ру Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ кӑҫал хӑйӗн ятне-сумне тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Аслӑ шкула пин ытла студент вӗренме килчӗ. Абитуриентсене ҫӑмӑлах пулман, пӗр вырӑншӑн 15 ҫын кӗрешнӗ. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр. Халӗ студентсем вунӑ факультетра пӗлӳ пухаҫҫӗ. Кунта 300 ытла преподаватель вӑй хурать. Вӗсенчен чылайӑшӗ ӑслӑлӑх докторӗ тата профессор ятне илнӗ. Университет ҫӗршыври паллӑ ӑслӑлӑх центрӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Нумаях пулмасть Китайпа Таджикистан университечӗсемпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ман шантарсах калас килет, педуниверситет пулнӑ, пур, пулать. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫул республикӑра, Чӑваш Республикинче ача йышӗ ӳссе пырать. Ҫак ачасене воспитани пама педагогсем, воспитательсем, учительсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, педуниверситет пулнӑ, педуниверситет миссийӗ ҫак Чӑваш Республикинчи вӗренӳ заведенийӗсене учительсемпе, воспитательсемпе тивӗҫтересси. Тӗслӗхрен, килес ҫул Шупашкар хулинче 600 ытла учитель кирлӗ, 300 ытла воспитатель кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр, педуниверситет ҫак тӗллевпе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласса. 86 ҫул хушшинче университетран 50 000 ытла специалист вӗренсе тухнӑ. Вӗсен йышӗнче педагог династийӗсем те чылай. Халӗ кунта пӗрремӗш студентсен мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем пӗлӳ пухаҫҫӗ. Атте физкультура енпе ӗҫлет, анне вара начальник классемпе ӗҫлет. Эпӗ питӗ хытӑ истори учителӗ пуласшӑнччӗ, но ман кӑть ҫитӗ темелле. Ну, эпӗ Коран факультет управленине кӗтӗм. Мана пӗчӗкренех атте-анне ҫак университет пирки каласа парса, пӗчӗкренех эп ҫак университета кӗме ӗмӗтленсе, вот, кӗме пултартӑм. Кашни ҫулах кунти студентсем конкурссемпе форумсенче малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра та ахаль лармаҫҫӗ. Ятарлӑ шырав отрячӗ ҫулсеренех вӑрҫӑ кӗрленӗ вырӑнсене ҫула тухать. Университет музейӗ те пуян экспонатсемпе мухтанма пултарать.